uYesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa utata Austin nomama. Ngiyabulisa utata bonke, omama bonke, abantu abatsha Sunday school egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Lo umi apha ngomama uDinwayo. Wangapha eMatlantini. Ozalelwe kuBhoxo. Wasikhundla. Ndizobonga amandla kaThixo. Siqala phaa kulaa mkhosi ubunge-21. Laa mkhosi ubunge-21 ndenzele izinto ezimangalisa kakhulu. Njengoba ekhaya bekukhona iintaba, amahobe afundekelayo, ufike efundekela phaa ezindlini, bebengandiphathi kakuhle. Neempuku ezizigqobhozayo zingandiphathi kakuhle. Kodwa ezo zinto zayeka. Bekungadityanwa phaa ekhaya. Kodwa kwenzeke isimanga. Kuyadityanwa ngokuze nomntwana obesuka eMonti weza wagoduka waya ekhaya. Ewe utata ubuyile, ubuye esesimeni sokuba utata ukuba ngaba uphumile wahamba, ungumntu olahlekayo. Ufikele kumke ebulomo, bendikade ndingamazi ke mna, utatazana bendingamazi. Kodwa usesimeni soba ufuneka umgade umjonge. Ngoku kuthe ukuba kuthiwe mandikhaphe usisi lo obekhona, ndaqonda uba yho, ndihleli ndifuna ukuya kule nkonzo. Ngeke andizugoduka ndisiya Matlantini, ndizawukhapha ndikapha edolophini. Andihamba ndiyolala ekhaya, ndiza apha enkonzweni uYesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ndibulela usisi owandifaka kwikhaya lezwi, ngoba konke oku kwenzeka ngenxa yoba ndase ndafumana ikhaya lezwi. Nditsho nasekhayeni lam qha bona abaqapheli, futhi ndiyathula nje ndijonge, ndibone bethetha ubuhle uba bathini baphila. Bendisazi uba ngaphakathi kum bendithi Yesu Kristu inkosi. Kuninzi okwenzekayo futhi endibonayo uba kusazokwenzeka. Ndiyabulela ukungena ekhaya lezwi. Yazi into eyenzekayo, baye bacingela uba mhlawumbi abantu bathathwa ezinkonzweni zabo. Akathathwa umntu enkonzweni yakhe apho. Umntu ufuneka eve izwi, eve le nto iyinyaniso kuphela, into endayiqaphelayo apho. Umntu uba makeve nguye ozidisayidelayo uba hayi, mna mandihambe ndiyokhonza entabeni yendlu kaYehova kuyabonelela. Kodwa akuthathwa mntu apho. Kodwa into eyenzekayo, uyasiklina uThixo, ufuna uba sibe klini, sibe yile nto ayithandayo. Ngoba into esiyenzayo thina siye sicingele uba mhlawumbi okanye yenziwa yinto ethile, mhlawumbi ukubulawa. Hayi, ayenziwa yiloo nto, yenziwa ukuba wena usewatyeshela ukwenza ubungcwele uYesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi.